Nicolas Nwamanya kurwo mu kitongore cyane cya Uganda abebembire hurureji nagira ngo bakatora nebisharara ebi habo kugira ngo bihikene na kampu y'empunje ya Kyake ya kabiri. So ekyeki nitekateka ngo ebe byarebi ebe bisharebi niba impacted na nempunje nizurwa kuri yazija kunuya zibitahira zitemamu zihingamu. So twaija kugira ngo twije ku addressinga impacts ziraruge mu zona twegesa abantu nko kubarakoze sita kedio tubereke endije binde binte bakubasa ko eso mu kisharo kugira ngo kisharo kigumeho kandi nabo babeho. Nicolas Ategeka webyo buhangwa bwa district ya Kyegegwa nagira ngo bakigura insharo zitari zimwe na zimwe habisharara ebi obaru kujubyaramwe bikondo nkonkaru hentenda birunje zabikwire kuterera abataka nje kikondo cyane obukiraba kiri mu itaka boundary yitake ryawe ni rya government gutware ko muramura kuyiho muramura mu buntu buba musango mu bya mu mateka no boragendo kayicyaguro mwiko mu bintu mugumanye ndagwo bintu byo nibigukwata nibigutwara hato byagutwara byabaho nabyo byaturuki ebyabo ekya omwiko gwabyo ogurukuturuka nibagwetaki oxygen hato gwayikya hatanayiwo wabo. Abebembezi bajumirira government n'abebyo buhangwa abaru kubinga boro mu bisharara rero bakareka bagiga isaru mbere nisaba government weraba neyenda kulinda abantu bayo kurungi program kazino bagaruka cyaro basomese bace persons niko bace persons bitegereze ebyo buhangwa mbabirinda bata abo kuba government obukwatekatekaho RDC n'uwarorere bisaru tarukugenda hacyaro tarukuja kurugahara kataha mu cyaro munda chairman n'uwarukumanye cyaro. District ya Kyegegwa nemwe hariyeze zuru kuteganisibwe cyanda nahitugambira abantu bakatire mbebo mu itaka nasoni zifa amatungo tubura amezi gukwesherente embuze n'amatungo gani nitwa abantu baburijo tireho kuba amezi tukazo mu cyanda tukabona n'amezi gukura. Gashaka Philip Murangira.